ก็ปัญหาในเรื่องของการเราเรียกว่า ESA ซึ่งหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าเราจะเรียกว่า ESD นะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายให้อีกทีนึงแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาที่ว่าผิดกับวิธีการบำรุงรักษาระบบนะครับไฟฟ้าสถิตเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการไม่สมดุลของโปรตอนกับอิเล็กตรอนในอะตอมนะครับในระดับของอะตอมในวัสดุต่างๆทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นฉนวนตัวนามหรือว่าสารติดตัวนามก็ตามนะครับเมื่อโปรตอนกับอิเล็กตรอนมันไม่เข้ากันมันก็จะเกิดความต่างขึ้นมานะครับก็จะเกิดความต่างขึ้นมางั้นจะเป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ยก็คือว่ามันสูญเสียอิเล็กตรอนไปหรือรับอิเล็กตรอนถ้ารับอิเล็กตรอนเข้ามาก็เกิดชาร์จเป็นลบนะครับgeneration ของไฟฟ้าสถิตนะครับ generation ของไฟฟ้าสถิตเนี่ยคือเราแบ่งว่าในขณะที่มันเกิดการชาร์จสะสมกระจุกขึ้นมาอยู่บนตัวนะครับมันมีการสะสมแล้วเก็บไว้พอมีไฟฟ้าพอมีกระแสไฟหรือมีไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นที่บนโปรดักต์สิ่งที่เกิดขึ้นตามมันก็คือจะมีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นงั้นพอมีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมานะครับก็คือพอถ้าสนามไฟฟ้ามีความเข้มข้นสูงก็จะเกิดเราเรียกว่า electromagnetic interference ก็คือการก่อกวนในสนามไฟฟ้าดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดการก่อกวนของสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนึ่งถ้าตัวนำมีการตัดผ่านสนามไฟฟ้าก็เกิดการเหนี่ยวนำหรืออุปกรณ์ควบคุมต่างๆเช่นพวกสายซิกนัลต่างๆที่ใช้ไฟฟ้าต่างๆเวลาที่ถูกก่อกวนด้วยสนามไฟฟ้าการส่งสัญญาณเข้าไปสู่ระบบการควบคุมก็ทำให้เกิดเออร์ดังนั้นเนี่ยทำไมเราต้องติดมือถือแถวที่ห้องผ่าตัดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความ precision สูงนะครับเพราะว่ามันมีการก่อกวนด้วยสนามไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งเนี่ยพอมีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นเนี่ยที่มีความเข้มข้นสูงมากๆมันก็จะเกิดการดูดติดกันด้วยหนึ่งจะเป็นฝุ่นก็ตามเวลาที่เกิดสนามไฟฟ้าที่มาบนโปรดักต์ก็ดึงฝุ่นในอากาศเข้ามาหรือดึงฝุ่นจากพื้นขึ้นมาออกหรือเกิดการแจมของโปรดักต์เช่นงานด้านการพิมพ์ที่เป็นชีทที่เป็นสแต็กนะครับเวลาที่เรารูดไปทีละชิ้นเข้าไปพิมพ์เนี่ยตอนนั้นเรารูดไปบ่อยๆเข้าปุ๊บเกิดไฟฟ้าที่สะสมขึ้นมาปุ๊บตอนนี้มันไม่เข้าไปแผ่นเดียวมันเข้าไป2แผ่นเข้าไปสุดนี่คือเราเรียกว่า ESA คือ Electrostatic Attraction นะครับคราวนี้พอมันชาร์จสูงขึ้นมามากๆถึงระดับที่มันสามารถที่จะดิสชาร์จยิงอิเล็กตรอนไปได้หรือถ่ายเทออกไปได้มันก็จะเกิดการดิสชาร์จขึ้นมาถึงจะเกิดเรียกว่า Electrostatic Discharge ก็คือ ESD นะครับ ESD เนี่ยจะมีผลกับงานได้เยอะถึงซึ่งเราจะไม่พูดถึงแต่ ESD การดิสชาร์จเนี่ยถ้าในระดับเลเวลที่ค่อนข้างสูงแล้วสามารถที่จะดิสชาร์จมันเป็นลำได้หรือว่าเกิดการสปาร์คขึ้นได้นะครับจากโอกาสที่จะเกิดขึ้นเรื่องของการจุดระเบิดมีค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยจะเป็นการมีเครื่องพิมพ์เนี่ยก็ตามหรือบางครั้งเนี่ยลูกค้าผมจะใช้โซเวนต์บางตัวที่ใช้ในการทำความสะอาดชิ้นงานอย่างเช่นโรงงานผลิตยางรถยนต์เกิดไฟไหม้ขึ้นมาเพราะว่าเวลาที่ลอกไลเนอร์ปุ๊บเนี่ยเกิดไฟฟ้าสถิตค่อนข้างสูงหลายหมื่นโวลต์ปุ๊บเนี่ยพอไปโดนพวกเบนซินขาวหรืออะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะจุดระเบิดได้ก็ทำให้เกิดไฟไหม้นะครับผมแบ่งในระดับของไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสูงที่สุดที่เคยวัดได้นะครับในงานที่นั่นทำปี
ฟิล์มแรปอาหารนะครับฟิล์มที่บางๆที่เราใช้แรปอาหารเวลาที่เดินด้วยสปีดสูงประมาณ400-500 เมตรต่อนาทีผมเคยวัดได้สูงสุดประมาณสัก80 ตัว80 เคมีนะครับงั้นเราไม่พูดถึงระดับนั้นไฟเบอร์ติดในแต่ละเลเวลเนี่ยถ้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ100 โวลต์ขนาดไม่ผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าในระดับสักประมาณ500 โวลต์เนี่ยมันจะเริ่มดึงฝุ่นเข้ามาเกาะกับตัวชิ้นงานได้ดังนั้นเนี่ยเราจะพบว่าถ้าในระดับประมาณต่ำๆ500-600 โวลต์นะครับเราทิ้งไว้บนเราวางทิ้งไว้นานๆเราจะเห็นว่ามันมีคราบดำๆเกาะเป็นริ้วรอยถ้าเป็นอินเฟคชั่นโมดนั่นเองครับและหางนั้นคือฝุ่นที่มานอกเล็กมากแล้วก็ต้องใช้เวลาสะสมการแสดงตัวนะครับระดับที่เราจะสามารถสัมผัสได้หมายความว่าเวลาที่มีไฟฟ้าติดแล้วมือเราเข้าไปสัมผัสใกล้ๆหรือรอบใกล้ๆแล้วรู้สึกว่ามันดูดของเรามีความรู้สึกว่ามันมีไฟฟ้าติดจะอยู่ที่ประมาณ3,000 นะครับทีนี้เนี่ยพอสูงไปกว่านั้นเนี่ยที่ 3,500 โวลต์ขึ้นไปทางไฟฟ้าเราถือว่าโวลต์เตจที่ 3,500 โวลต์ขึ้นมาเนี่ยเราเรียกว่าโคโรนาโวลต์เตจโคโรนาโวลต์เตจหมายความว่าเป็นระดับไฟฟ้าที่สามารถยิงอิเล็กตรอนออกไปสู่บรรยากาศนะครับสามารถที่จะส่งข่ายอิเล็กตรอนเนี่ยออกไปสู่อากาศลงสู่กราวหรือลงอะไรลงสู่อะไรก็ได้ดังนั้นเนี่ยจาก 3,500 โวลต์ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นระดับของโคโรนาโวลต์ที่สามารถพร้อมจะสัมผัสแต่ว่าจะมากน้อยมันขึ้นอยู่ระดับแล้วก็จำนวนของพลังงานที่มีสะสมนะครับแล้วเนี่ยในงานทางด้านอินโนเลเวลหรืองานทางด้านบอร์ดการเทมเปอราเราใช้เรื่องของเทมเปอรารีบอร์ดก็คือการชาร์จไฟฟ้าที่ลงไปบนชิ้นงานเรื่องของติดกันมันจะเริ่มทำงานได้ดีตั้งแต่ประมาณสักมีไฟฟ้าติดอยู่บนชิ้นงานประมาณสัก10 เควีก็คือประมาณสัก1 โวลต์เรียกปอกได้ดีนะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำอินโนเลเวลหรือใครที่ทำเลเวลพอจะมีประสบการณ์เรื่องนี้เราจะรู้สึกว่าบางทีไปจับลูกบิดไปจับอะไรแล้วเกิดไฟดุขึ้นมารุนแรงรู้สึกได้ลองกระตุกนะครับประมาณ20,000 โวลต์งั้นพวกรถเข็นเวลาที่ถ้าเป็นโรงงานทอผ้าหรืออะไรพวกนี้นะครับเวลาโรยผ้าลงมาที่บนรถเข็นล้อยางเพราะว่ามันจะเจ็บอยู่ที่บนก้านเหล็กแฮนเดิลที่เป็นเหล็กโลหะในพวกนี้มันมีความจุค่อนข้างสูงมันมีความจุค่อนข้างสูงเนี่ยเวลาที่ลมยืนไปจับเนี่ยมันก็ดุดหรือถังที่เราใส่โซดาอยู่ถังขยะที่เราใส่โซดาที่รีเจ็ตอยู่เนี่ยนะครับมันสะสมตัวอยู่พอเราไปจับนะครับก็ไปอยู่นี่คือประมาณ20,000 โวลต์ขึ้นไปถึงจะรู้สึกว่าถูกดุแล้วนะถ้าสูงขึ้นไปกว่านั้นก็จะดุรุนแรงมากขึ้นนะครับที่เราพบเห็นกันในธรรมชาติฟ้าผ่าประมาณ100,000 โวลต์ก็คือหมายว่าในระยะหลายร้อยเมตรเนี่ยมันสามารถที่จะดิชาร์จอิเล็กตรอนจากก้อนเมฆลงสู่กราวหรือลงสู่ดินได้นั่นคือระดับ100,000 โวลต์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องมีแฟกเตอร์อีกอย่างคือต้องมีความชื้นสูงงั้นถ้าความชื้นในอากาศสูงเนี่ยความต้านทานต่ำมันก็สามารถที่จะเขาเรียกมันจะเปลี่ยนค่าความต้านทานในอากาศให้ลดลงสามารถหมั่นไฟฟ้าได้ง่ายขึ้น100,000 โวลต์ถึงจะกระโดดลงได้นะครับอาการแบบเนี้ยนะครับที่เราไปสัมผัสเวลาที่เราแม้กระทั่งเราเดินอยู่ในออฟฟิศที่ปูพรมในห้องแอร์ที่แห้งๆหรือตอนหน้าหนาวเนี่ยแล้วเราจะจับลูกบิดแล้วดูดเนี่ยอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมง
นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติอันนี้เป็นเรื่องปกติไม่แปลกนะครับไฟเบอร์พลาสติกนะครับวิธีการสร้างไฟเบอร์พลาสติกนะครับวิธีการสร้างไฟเบอร์หรือว่าไฟเบอร์พลาสติกวิธีการเกิดไฟเบอร์พลาสติกขึ้นมาเนี่ยแนวทางของการเกิดไฟเบอร์พลาสติกเนี่ยจริงๆแล้วมันมีมากมายหลายวิธีมากนะครับเกือบ10 วิธีที่จำแนกได้แต่ว่าวันนี้ผมจะพูดแค่2 วิธีซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับงานทางด้านฟิล์มนะครับซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับทางด้านฟิล์มมันจะมี1 temperature charge กับ2 thermal charge อันนี้คือเกี่ยวข้องกับงานทางด้านฟิสิกส์โดยตรงหลักๆเลยนะครับซึ่งเราพบเห็นกันมาก temperature charge คือยังไง temperature charge ก็คือการที่มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างรวดเร็วนะครับงั้นเราจะพบมากในเรื่องของงาน extrude งาน injection mold นะครับซึ่ง injection mold ก็จะมี2 สเต็ปก็เรียกว่ามันต่อเนื่องไฟฟ้าที่เกิดจากความร้อนนั่นเองเพราะว่าเวลาที่เราให้ถ้าใครเคยเรียนจริงๆแล้วตรงนี้เราเคยเรียนเขาบอกว่าเวลาที่วัสดุเนี่ยเกิดความร้อนสูงเนี่ยวาเลนซ์อิเล็กตรอนมันจะเกิดการสั่นแล้วก็พร้อมจะหลุดออกมาจากกรอบได้ทุกเมื่อดังนั้นเนี่ยเวลาที่มันมีแฟกเตอร์อะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บเนี่ยอิเล็กตรอนก็จะหลุดออกมาได้ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรายิงน้ำพลาสติกลงมาเนี่ยมันเกิดความร้อนสูงเพราะเราต้องหลอมละลายพอลงมาสู่ชิโลซึ่งมันเป็นม้วนที่จะทำให้เย็นปุ๊บก็เกิดการลดอุณหภูมิรวดเร็วพอเราต้องการฟิกซ์มันให้ได้ความหนักและได้ความกว้างเท่าที่เราได้นั้นแล้วพอฟิกซ์ปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันก็จะเกิดไฟฟ้าสิ่งขึ้นมาโดยธรรมชาตินะครับเกิดไฟฟ้าสิ่งขึ้นมาโดยธรรมชาตินั้นใน injection mold เนี่ยเวลาที่เราฉีดเข้าไปในโมลปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องหลบเย็นนั้นในตัวมันเองก็จะเกิดไฟฟ้าสิ่งขึ้นมาที่ผิวโดยธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับนั้นอันนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินี่เนี่ยพอลงมาสู่ชีโรแล้วออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดปรากฏการณ์อีกตัวหรือการดึงออกจากโมลก็เกิดปรากฏการณ์อีกตัวนะครับตัวที่2 thermal charge คำว่า thermal คือ3 อย่างคือหมายความว่าอันนี้ตัวไทโรชาร์จเนี่ยเป็นตัวใหญ่ที่สุดเป็นสาเหตุหลักที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดไฟฟ้าติดขึ้นในกระบวนการผลิตของเราและในแอคทิวิตี้ทั้งหมดนะอาการ3 ประการนั้นคือ 1. เข้ามาสัมผัสแล้วก็ปวดหักแล้วก็แยกจากงั้นอะไรก็ตามที่มันมีอาการเหล่านี้คือเข้ามาสัมผัสปวดหักแล้วแยกจากนี่คือไทโรชาร์จเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดไฟฟ้าติดขึ้นมามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุที่เข้ามาสัมผัสขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับเช่น humidity นะครับความชื้นนะครับขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของวัสดุขึ้นอยู่กับความเร็วนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวตกนะครับเข้ามานะครับสัมผัสถูกบดอัดแยกเกิดเป็นวัตถุนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่โปรดักต์เข้ามาสู่โรลเลอร์เนี่ยมันเข้ามาสัมผัสแล้วเวลาที่เราดึงให้มันตึงเนี่ยมันถูกบดอัดด้วยตัวแล้วพอออกจากโรลเลอร์ปุ๊บมันก็เกิดเป็นว่าติดนั้นเอาวิ่งมาลูกที่2ลูกที่3ปุ๊บก็จะเกิดการสั่นของตัวขึ้นมาบนอีกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในเครื่องพิมพ์หรือในเครื่องที่เป็นมีลักษณะของม้วนเนี่ย
ตอนที่ปีนเข้ามาเนี่ยเราอาจจะสัมผัสไฟฟ้าสถิตได้ไม่สูงแต่ถ้าเราไม่มีการสลายทางด้านไกลกว่าเราจะรู้สึกว่ามันแรงนะครับมันจะจับไม่ได้นะครับงั้นการขัดอย่างเช่นพวกงานแรกคือเจสซี่โมนซึ่งเรามีการขัดเตรียมพื้นผิวขอบก้อนหินพวกนี้ก็จะเกิดทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตด้วยเช่นกันนะครับตัวเครื่องสลิปเตอร์ปกติเนี่ยสลิปเตอร์เนี่ยมันจะเดินด้วยความเร็วค่อนข้างสูงมากกว่างั้นเพราะพวกนี้ไม่มีอะไรก็คือแค่ตัดแบบปีนั่นเองงั้นเราจะเดินด้วยสปีดที่พวกนี้ก็จะเกิดไฟฟ้าสถิตมากงั้นไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งไปอยู่พนักงานนะครับไปอยู่พนักงานสองบางทีเนี่ยโปรดักต์บางตัวเนี่ยมันไม่คงรูปอ่ะมันดังเลยก็มีครับในหลายโลกเนี่ยที่พอตัดแบบเสร็จปุ๊บปรากฏว่าฟิล์มเลื่อนไม่ตรงกันครับนี่เป็นวัตถุที่เกิดขึ้นบนวัสดุเป็นวัตถุที่เกิดขึ้นบนวัสดุเนี่ยในเชิงของชนิดวัสดุเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นวัสดุตัวนามกับวัสดุฉนวนถึงตัวนามเราโอนเข้าไปสู่ในส่วนของมันก็จะเป็นแคตตาล็อกเดียวกันกับพวกตัวนามนะครับเราถือว่าวัสดุที่กล่าวได้กับกล่าวไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยคือสามารถถ่ายเทพลังงานได้กับถ่ายเทอิเล็กตรอนได้กับถ่ายเทอิเล็กตรอนไม่ได้ดังนั้นฉนวนทุกชนิดนะครับเวลาที่เกิดไฟฟ้าสถิตขึ้นมาเนี่ยมันเกิดตรงไหนได้อยู่นะเกิดตรงไหนได้อยู่นะครับเกิดมาแล้วบางครั้งเนี่ยในแต่ละที่เนี่ยมีไฟฟ้าสถิตสูงไม่เท่ากันแม้กระทั่งในเครื่องพิมพ์หรือเครื่องไวเลอร์รีไวเลอร์เวลาที่เรารีไวล์ฟิล์มออกมาปุ๊บเนี่ยมาผ่านลูกฟิล์มเนี่ยทั้งผิวหน้ากว้างเมตร20ลึกของผมที่ผมทำอยู่ตอนนั้นกว้างถึงประมาณ7 เมตร 50ฟิล์มกว้าง7 เมตร 50เนี่ยในแต่ละจุดทุก10 เซนติเมตรค่าไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นไหมครับเกิดขึ้นไหมครับนะครับแล้วยิ่งสปีดสูงนะครับยิ่งสปีดสูงก็มันเกิดสูงแต่ถ้าสูงไม่เท่ากันบางทีอาจจะ10 kV บางตำแหน่งอาจจะ20 kV บางตำแหน่งอาจจะเกิด40 kV ก็ได้งั้นตอนนี้แม็กซิมัมสุดที่เราซัพพอร์ตอยู่ตอนนี้เนี่ยเดินสลิปเตอร์เร็วที่สุดประมาณ800 เมตรต่อนาทีซึ่งตอนนี้กำลังวิ่งเข้าไปสู่1,000 เมตรต่อนาทีนะครับกับวัสดุที่เป็นตัวนำหรือวัสดุถึงตัวนำมันสามารถถ่ายเทได้ต่อได้ดังนั้นเวลาที่เกิดที่จุดใดจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันสามารถถ่ายเทได้ต่อไปสู่ในเนื้อของโมเลกุลอื่นๆในวัสดุนั้นในชิ้นนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่มันเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อยๆแผ่กระจายออกมาเหมือนน้ำมันแผ่ไปในบ่อน้ำนั้นเลเวลมันจะเท่ากันทั้งหมดทุกท่านผิวได้นะครับแต่ฉนวนเนี่ยมันไม่สามารถพอไม่สามารถปุ๊บเนี่ยมันเกิดตรงไหนก็เก็บไว้ตรงนั้นตรงนี้เกิด10 kV ตรงนี้เกิด5 kV เก็บไว้บางที่เกิดเป็นลบบางที่เกิดเป็นบวกก็จะเก็บเอาไว้เพราะถ่ายเทไม่ได้นะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงและสามารถพิสูจน์ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการสะสมของมันนะครับในตัวพวกตัวงานกับตัวที่เป็นจุดตัวงานเพราะมันสามารถที่จะถ่ายเทได้เพียงแต่ว่าไอ้2 ตัวเนี้ยที่ตัวนำกับจุดตัวงานเนี่ยคุณสมบัติในการถ่ายเทมันไม่เหมือนกันช้าเลยต่างกันแค่นั้นเองนะครับคราวนี้เรื่องของ ESA เนี่ยมันนอกจากเรื่องของการสร้างปัญหาแล้วมันเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยคือในมุมต่างนะครับเพราะว่า Electrostatic attraction คือการเข้ามาเกาะติดด้วยสนามไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันเกิดเพราะว่ามันมีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นนะ
นะครับแสดงตัวออกมาจากตัวโปรดักต์ซึ่งมาให้เราสามารถสัมผัสได้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่วัสดุมีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดปรากฏการณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์ทางด้านไฟฟ้านั้นวัสดุมีไฟฟ้าสูงฝุ่นในอากาศก็มีไฟฟ้าสูงนั้นขั้วต่างกันนะครับดูดกันขั้วเหมือนกันผลักกันนะครับขั้วเหมือนกันมันจะผลักกันงั้นเวลาที่เกิดโปรดักต์ที่เกิดไฟฟ้าสูงขึ้นมาเป็นลบมันก็จะดึงฝุ่นที่มีชาร์จเป็นบวกหรือฝุ่นที่เป็นกลางๆที่ไม่มีไฟฟ้าสูงเข้ามาก่อนนะครับถ้าวัสดุมีชาร์จเป็นบวกก็จะดึงฝุ่นที่มีชาร์จเป็นลบกับวัสดุที่ไม่มีชาร์จเข้ามาก่อนเพราะมันต่างกันไอ้การคำว่ามันไม่มีไฟฟ้าสูงมันเป็นกลางเนี่ยมันก็คือต่างขั้วกับตัวที่เป็นลบหรือเป็นบวกนี่แต่ว่ามันจะถูกดึงเข้ามาน้อยหน่อยเพราะว่าโวลเตจที่มันต่างความต่างของมันเนี่ยไม่เท่ากับไอ้ตัวที่มันเป็นขั้วสองข้างงั้นเราดูที่ความต่างงั้นชาร์จที่ต่ำนะครับวัสดุที่มีชาร์จต่ำสนามไฟฟ้าก็น้อยหรือ field strength ก็ต่ำแรงดึงดูดก็น้อยชาร์จยิ่งสูงนะครับแรงดึงดูดก็มีมากนั้นก็สามารถดึงอะไรหลายๆอย่างเข้ามาได้มากขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวในตอนสุดท้ายตอนเดโมสเตชันผมจะแสดงให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับปัญหาในงานนะครับปัญหาในงานที่เราพบตัวนี้เป็นตัวแสดงให้ดูเพื่อเข้าใจว่าตัวโปรดักต์ที่เกิดชาร์จขึ้นมาเนี่ยพอมันมีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยในบรรยากาศเนี่ยมันมีฝุ่นเราปฏิเสธไม่ได้ว่าในอากาศในโรงงานมันมีฝุ่นถึงจะเป็นคลีนรูมเองก็ตามก็มีฝุ่นนะครับก็มีฝุ่นงั้นฝุ่นจะลอยอยู่ในอากาศหรือตกอยู่พื้นมันอยู่ที่ตรงนั้นที่บอกว่าโดยรอบของตัวโปรดักต์เนี่ยถ้าสนามไฟฟ้าไปถึงมันดึงเข้ามาแน่นอนถ้าสนามไฟฟ้ามันไปถึงมันดันออกแน่นอนงั้นการดันออกก็คือการ distribute ฝุ่นให้ไปสู่ที่อื่นการทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายแต่การดึงฝุ่นเข้ามาต่อมันก็ทำให้เกิดการคอลเลกการจับตัวของฝุ่นเข้ามาสู่ตัวโปรดักต์ถ้าเราต้องการให้มันเกาะก็เป็นเรื่องสมเหตุสมผลของเราแต่ถ้าเราไม่ต้องการให้มันมาเกาะแล้วมันมาเกาะอันนี้คือสิ่งที่เราไม่ต้องการนี่คือรีเจ็คนะฮะในเชิงกลับกันอิเล็กตรอนไอออนที่ออกมาจากไอไลเซอร์ที่เป็นลบก็จะถูกชาร์จวัสดุที่ชาร์จเป็นบวกดึงไอออนเข้ามาเกาะแต่ไอออนบวกก็จะถูกผลักออกไปนะครับคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำไม่ได้คือมันมีบวกเราก็ใส่บวกเข้ามาอย่างเดียวลบไม่ต้องใส่ไม่ได้ทำเป็นเพราะว่าถ้าเราใส่บวกเข้ามาอย่างเดียวมันคือการชาร์จไฟฟ้าสถิตลงบนโปรดักต์มันคนละแอปพลิเคชันหน้าที่ของไอแมนเตอร์คือปล่อยประจุออกมาให้มีปริมาณเท่ากันทั้งบวกทั้งลบแล้วให้โปรดักต์เลือกเองในส่วนที่มันไม่ใช้ก็ปล่อยให้มันดีออกไปพอมันลงมาถึงจุดที่ต่ำสุดที่มันควรจะเป็นแล้วอย่างเช่นบาลานซ์อยู่ที่100 โวลต์จะบวกสมมุติว่าบาลานซ์มันอยู่ที่100 โวลต์ลงที่ไอไมเซอร์ทำได้แล้วตัวนี้เป็นบวกพอผ่านตัวไอไมเซอร์ปุ๊บเนี่ยอย่างสมมติตัวนี้เป็นบวก10 kV
อเจอไอไนเซอร์ที่มีบาลานซ์เป็นลบ100 โวลต์จะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะลดจากบวก10 kV ลงมา100 kV มาเป็น10 โวลต์มาเป็น0 โวลต์แล้วชาร์จขึ้นมาเป็นลบ10 โวลต์ลบ100 โวลต์แล้วก็คงที่อยู่ที่ลบ100 โวลต์มันถูกชาร์จขึ้นมาเป็นลบมันไม่ได้ว่าจากบวกแล้วเป็น0ลบมันไม่เอาแล้วมันไม่รับแล้วมันไม่อิ่มของเรานะครับมันจะอิ่มด้วยบาลานซ์ของตัวไอไนเซอร์ที่ปล่อยประจุออกมาว่าบาลานซ์ได้เท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปออฟเฟอร์ให้มันว่าถ้าเธอเป็นบวก100 โวลต์ฉันต้องชาร์จลบ100 โวลต์เข้าไปให้เธอมันได้บาลานซ์กันมันไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ถูกนะอันนี้เข้าใจผิดนี่แต่ว่าในระบบใหม่ๆจะมีการมอนิเตอร์พลังงานบางอย่างที่ว่าโอเคถ้ามันไม่พอเพิ่มแต่ในขณะเดียวกันเองก็ต้องรักษาบาลานซ์ของมันที่ได้ด้วยเพิ่มปริมาณเข้าไปนะครับเพราะว่าในเทอมเนี่ยคือในเทอมไอไนเทอร์เนี่ยมันมีปริมาณและมันมีปริมาณที่เท่ากันนะครับมีปริมาณที่เท่ากันคือบาลานซ์กับปริมาณที่เพียงพอคือประจุที่ชาร์จอยู่มีมากหรือน้อยเท่าไหร่จะใส่เข้าไปได้เท่าไหร่ถึงจะเพียงพอนะครับนั้นมันมีอยู่2 มุมที่อธิบายต่อไปงั้นปัญหาเรื่องของ ESA ในงานเนี่ยอย่างเช่นงานทางด้านฟิล์มที่เป็นสลีปนะครับเรางานเลเวลลิ่งนะครับจะเป็นเลเวลธรรมดาที่ติดกาวจะเป็นงานฮีทชิงที่เป็นสลีปชิงออกมาเนี่ยนะครับเวลาที่เราตัดฟิล์มชิงลงมาสู่งานเดิมแล้วถูกรีดยิงลงมาครอบขวดหรือครอบถ้วยครอบอะไรก็แล้วแต่เราจะพบว่าบางทีฟิล์มมันไม่ลงตรงตามไหนถึงแม้จะเช็คทางด้านแมคคานิคอลอะไรให้เรียบร้อยแล้วฟิล์มถูกรีเจ็คออกหรือบางทีลงมาที่เรือแล้วมันออกอีกแล้วจะดูกระดับเลยนะครับพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากไฟฟ้าสถิตนะครับส่วนใหญ่จะเกิดจากไฟฟ้าสถิตดังนั้นเนี่ยเราจะมีการบล็อกไฟฟ้าสถิตในขณะที่ออกจากงานเร็วแล้วก็ลงมาสู่ที่เรือระดับนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราทำก็คือ1เราลดไฟฟ้าสถิตทั้งที่ตัวโปรดักต์และที่ตัวสลีปด้วยเพื่อให้เกิดไฟฟ้าสถิตสูงเกิดไปเป็นอย่างสามารถถอนตัวได้นะครับแล้วจะลงได้ตรงกันนะครับและยิ่งเดินสปีดเร็วๆเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งเกิดไฟฟ้าสถิตมากขึ้นนะครับแต่ฟิล์มเนี่ยเราไม่สามารถที่ทำให้มันไม่เกิดไฟฟ้าสถิตได้ยากนะครับค่อนข้างแพงปัจจัยนะครับที่จะสามารถลดปัญหาเรื่องของการเรื่องของ ESA เรื่องของไฟฟ้าขึ้นมานะครับมันมีแค่สามอย่างนะครับมันจะลดฝุ่นลดการเข้ามาของตัวโปรดักต์ได้อย่างไร1เนี่ยก็คือการลดไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้นพยายามลดโอกาสที่มันจะเกิดไฟฟ้าสถิตขึ้นมาหรือถ้ามีเนี่ยก็ให้กำจัดมันอย่างรวดเร็วนะครับในผมไม่แนะนำให้ทำทั้งกระบวนการนะเพราะถ้าทำทั้งกระบวนการเนี่ยแพงนะแต่ตอนนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าทางด้านโปรดักชันจะรู้อยู่แล้วว่าณโปรเซสไหนเนี่ยเป็นเราเรียกว่าเป็นจุดเสี่ยงมากที่สุดที่ทำให้เกิดโปรดักต์ดีเจงั้นก่อนที่จะถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะลดลงการแก้ปัญหาไฟฟ้าสถิตไม่จำเป็นต้องทำให้ลงเหลือศูนย์ทั้งหมดแต่บางครั้งเนี่ยการลดลงมาในระดับหนึ่งเพื่อจะไม่ให้เกิดก่อปัญหาก็สามารถทำได้ถ้าเราสามารถที่จะตามได้
บริเวณที่เราจะไปพ่นสีมีการตัดแต่งชิ้นงานก่อนที่จะมาทำ surface preparing มันมีเวลาถึงถามว่าแล้วมันขัดมันก็เกิดฝุ่นใช่ไหมครับจะเป็นไหมที่เราไปแก้เป็นภาษีต่างๆก็ไม่จำเป็นแต่พอมาในกระบวนการขัดตัดแต่งเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้ต้องฝุ่นยาพอขัดตัดแต่งก็คือฝุ่นเรามีการเป่าไล่เป็นภาษีแล้วก็ขัดไปด้วยแล้วก็พอทำเสร็จแล้วเนี่ยมีการโรมอฟก๊าซต่างๆมีการเป่าไล่ฝุ่นออกไปหน้าห้องน้ำที่อยู่ด้านตรงนั้นเนี่ยควรจะลดแล้วตรงนี้เนี่ยก็มีการเก็บในที่เพื่ออำนวยต่อการไม่เกิดฝุ่นเข้ามาก่ออีกดังนั้นเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือลดไปแล้วถึงจ่ายนะครับแล้วก็ให้สามารถจริงๆแล้วตัวนี้ผมแนะนำไว้ตั้งนานแล้วกับโรงงานด้านค้าโดยตรงคือเก็บเอาไว้ในถุงในลังที่มันมีฝาปิดซึ่งมันมีที่น้อยๆเพราะอะไรเพราะว่าโรงงานเราต้องยอมรับสกปรกอากาศมันสกปรกงั้นถ้าเราวางอยู่ในโอเพนแอร์มันก็ดึงฝุ่นจากที่ไหนไม่รู้เข้ามาแต่ถ้าเราเก็บไว้ในกล่องมันก็มีปริมาณของฝุ่นที่อยู่เท่าในกล่องนั่นแหละให้มาก่อนก็น้อยลงใช่ไหมครับนั่นคือเทคนิคคือมันปฏิเสธนะแต่ว่าเพียงว่ามันมีให้เข้ามาก่อนน้อยลงนะครับแล้วยิ่งลดเวลาถึงด้วยทุกการก่อก็ไม่ถูกดึงเข้ามาแต่อาจจะตกลงดอกบ้างเล็กน้อยซึ่งก็ไม่มากนะครับทีนี้ในเชิงของการถูกไฟไหม้เรื่องของดิชาร์จในกระบวนการของเครื่องอินเตอร์ลีฟเครื่องพิมพ์เครื่องอะไรก็แล้วแต่มันจะมีการรีไวเดอร์นะครับพออันไวออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมาผ่านกระบวนการโคตติ้งหรืออะไรก็แล้วแต่พวกเนี่ยตั้งแต่อันไวออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มมีไฟฟ้าสายนี่เพียงแต่ว่าโปรดักที่เราทำเนี่ยหนึ่งต้องการความสะอาดไหมถ้าต้องการความสะอาดนะครับเราทำห้องคลีนรูมเพื่อจะควบคุมปริมาณฝุ่นแต่คลีนรูมที่เราทำเนี่ยคลาสแสนหรือคลาสหมื่นนะผมไม่ได้ถือว่าสะอาดดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาปริมาณของเราเรียก air change นะครับคูณกับปริมาณห้องเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณคูณด้วยคลาสของมันคืออย่างคลาสหมื่นก็คือมี10,000ชิ้นต่อคิวฟุตงั้นเราเอาปริมาณห้องแปลงเป็นคิวฟุตแล้วคูณด้วย10,000มันไม่รู้กี่ร้อยล้านกี่สิบล้านชิ้นแล้วคูณด้วยแอร์เชนคือ30 ครั้งคือ60 ครั้งต่อชั่วโมงงั้นใน1 ชั่วโมงมีฝุ่นกี่ร้อยล้านชิ้นที่หมุนเวียนอยู่ในห้องงั้นถ้าเราเอาส่วนนั้นมาแล้วมาคำนวณหน้าตัดของเครื่องจักรหรือบริเวณตรงนั้นเราก็จะรู้ว่ามีฝุ่นที่มีโอกาสที่เข้ามาวนเวียนอยู่หน้าฟิล์มเรากี่ล้านชิ้นต่อชั่วโมงโปรดักต์ให้โพสเซอร์กี่นาทีคุณก็สามารถคูณหาได้ถ้าคุณสตอเรจไว้เป็นวันคุณก็คูณได้จำนวนชั่วโมงโอกาสที่ฝุ่นมาหอบบนพื้นผิวบางทีกี่แสนกี่ล้านชิ้นมันโอกาสจะเห็นมีไหมมันคำนวณได้หมดนะครับนี่คือโอกาส4นะครับแล้วเนี่ยพอเกิดไฟฟ้าผลิตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราต้องการควบคุมปริมาณฝุ่นมันก็ต้องเริ่มควบคุมตั้งแต่อันดับนะครับหรือพอเข้ามาโคสเตอร์ถ้ามันมีโซเวตที่สามารถติดไฟได้ก่อนที่จะเข้าโคสเตอร์ก่อนที่จะเข้าฟิล์มก็จำเป็นที่ต้องมองตรงนั้นว่ามีโอกาสเสี่ยงไหมถ้าจะมันที่จะสตาร์ทลงสู่หาสีได้ครับเพราะว่าคือ10 ปีมันก็ไม่เคยเกิดสักทีจะถามว่าแล้วถ้ามันเกิดสักทีมันคุ้มไหมเกิดปีต่อไปดีไหมครับงั้นตรงส่วนนี้
นี้คือเป็นส่วนที่จะต้องเข้าระบบนะครับเป็นส่วนที่ต้องเข้าเลยงั้นพอผ่านโคเตอร์ยังให้กันแล้วเราก็ต้องอบแห้งผ่านโอเว่นเคี่ยวดิ้งใส่พวกเข้ามาดีกรีนะครับนั้นทั้งกระบวนการพวกนี้มันมีถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมีปรากฏการณ์ไฮโดรชาร์จมีปรากฏการณ์เทมเพอเรเจอร์ชาร์จเกิดขึ้นทุกกระบวนการนะครับนั้นในปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในตรงตำแหน่งที่เป็น heating station นะครับที่ป้อมยิงที่เราพบว่าเวลาที่โปรดักต์วิ่งเข้ามาเนี่ยถ้าไม่ได้ถูกรถไฟฟ้าฉุดขึ้นมาโดยเฉพาะอยู่ที่เครื่องบินเก่าเรียนตัวเนี้ยเราไปยืนอยู่ประมาณสักครึ่งเมตรห่างจากปีขนลุกเลยนะครับสามารถสัมผัสได้เลยงั้นถ้าเราไม่ลดเข้ามาก่อนปุ๊บเวลาที่มันจะวิ่งเข้ามาถึงหรือว่าหาสียังไงก็เป็นโลหะลงดาวสีก็นำไฟฟ้าได้ติ้งเปียกแล้วก็มันเปียกปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถทิ้งฉากลงสู่หาสีได้นะครับสามารถทิ้งฉากลงสู่หาสีได้หรือบางครั้งเนี่ยการบดตรงเนี้ยที่ค่อนข้างสูงและสปีดสูงเนี่ยมีการสะสมตัวของสนามไฟฟ้าอยู่ที่รูทติ้งยางข้างบนนะครับกับตัวฟิล์มมาเนี่ยเวลาเกิดช็อตฟ้าลงมาเวลาออกมาแบบนี้วิวอัพขึ้นมาสูงก็เกิดช็อตฟ้าลักข้างหลังรูทติ้งได้แต่ว่าถ้าตรงนี้มันมีน้อยตรงนี้ก็มามันก็น้อยลงคือมันมีมากขึ้นจากก่อนเข้านะครับแต่ถ้าเกิดตรงนี้มันมีสูงตรงนี้มันก็ท็อปอัพขึ้นมันก็บวกขึ้นเองและโอกาสที่จะทิศทางลงมาข้างหลังต้องมีเหมือนกันซึ่งถือว่าตรงไหนนะครับงั้นเราเคยติดตั้งพวกไอไนเซอร์อยู่พวกสแตติกบาร์อยู่ประมาณก่อนเข้าบางโรงงานเนี่ยติดตั้งทางเข้าแล้วก็มียิ่งสปีดสูงนั้นถ้าเกิดว่าเดินสปีดสูงมากๆเนี่ยบางทีต้องติดตั้งถ้าเข้ามานั้นผมไม่แนะนำว่ามันต้องทำคือตลอดทั้งโปรเซสเพราะว่าอันดับแรกคือควรจะศึกษาก่อนถ้าเป็น explosion สเตชันละแสนตัวละแสนก็คือ10ป้อมเข้าออก2 ล้านแต่ก็เทียบไม่ได้กับเครื่องราคาเครื่องบินเพราะเครื่องบินก็หลาย10 ล้านนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคือปกติเครื่องบินหลักหลาย10 ล้าน100 ล้านเนี่ยพวกนี้มันจะมีพวกอุปกรณ์ที่ติดมาให้อยู่แล้วในปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันเนี่ยจะมีแต่เพียงว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดกันต่อนะครับว่าระวังนะให้เราถึงมีก็ได้นะครับการเกิดไฟฟ้าสถิตเกิดไฟอยู่อันนี้ผมก็โดนบ่อยเดินเข้าไปผ่านเครื่องยิมขนลุกสู้เลยรู้สึกตื่นเต้นพอเดินไปจับเคสคอมพิวเตอร์หรือเดินไปจับเคสเครื่องจักรไฟอยู่หรือบางทีเนี่ยไม่ต้องอะไรหรอกพนักงานเดินเข้ามาแตะไหล่ก็ดูแต่นะครับอันนี้เกิดจากคือเพราะคนเนี่ยเป็นคนแล้วก็เราใส่รองเท้าเราเซปเปอร์เรตตัวเราจากกราวนะครับพอเราเซปเปอร์เรตตัวเราจากกราวเนี่ยงั้นเรากาวลอยพอตัวเรากาวลอยเสร็จปุ๊บเดินผ่านขนาดไฟฟ้าเนี่ยมันก็เกิดอินดิวส์อินเวสที่ตัวมีการถ่ายเทออกมาหรือยิ่งถูกปุ๊บเนี่ยอิเล็กตรอนมันจะถ่ายเทมาผ่านอากาศโดยที่เราไม่รู้ด้วยเราก็เก็บเอาไว้แล้วคนเนี่ย capacity เยอะนะครับเขาก็แปลงมีแต่น้ำเราไม่แห้งพอเรามีแต่น้ำเนี่ยมันเก็บไว้ได้ทั้งตัวความจุสูงแล้วพอไปจับโลหะจับอะไรปุ๊บมันก็ดิชาร์จนะครับวิธีการแก้ไม่ให้เกิด
ไปอยู่เขาบอกว่าไม่ให้เขาผมบอกจับอย่างนี้จะเป็นจับอะไรก็แล้วแต่ให้จับเต็มมือไฟฟ้ากำลังเนี่ยเขาให้สัมผัสว่าไฟอยู่หรือเปล่าใช่ไหมครับมีไฟรั่วหรือเปล่าอย่างนี้แล้วอย่างนี้ไม่ตายใช่ไหมครับถ้าไฟฟ้ากำลังจับอย่างนี้ตายไฟฟ้าดิบถ้าจับอย่างนี้ไม่ตายถ้าจับอย่างนี้สะดุ้งวิ่งเข้าไปหาโดนเลิกตายนะครับไม่เหมือนกันไฟฟ้าดิบไม่ได้ทำให้ตายโดนเลิกทำให้ตายงั้นในบริเวณที่มีความเสี่ยงนะครับถ้าจะลดปัญหาเรื่องคือตรงนี้มันถึงเรื่องของเซฟตี้คือมันเซฟตี้งั้นตรงส่วนนี้เนี่ยก็ควรจะลดในบริเวณที่มีการเดินผ่านหรือว่าจะต้องออเปเรตในพื้นที่อันตรายเพื่อจะลดความเสี่ยงนะครับเราเกี่ยวข้องกับโปรดักต์ตั้งแต่ต้นน้ำมาจนถึงปลายน้ำเลยนะครับอันนี้ในวิธีการแก้ปัญหาเรื่องไฟฟ้าสถิตเนี่ยจริงๆเรามีอยู่สองทฤษฎีหนึ่งก็คือการทำให้มันทำให้มันสามารถนำไฟฟ้าได้หรือใช้วิธีการนำไฟฟ้านะครับเราเรียกว่าไฟฟ้าสถิตกับอีกวิธีก็คือการ replacement ก็คือการเติมอิเล็กตรอนหรือดึงอิเล็กตรอนออกมาเพื่อให้มันบาลานซ์โดยที่ไม่เกิดการไม่ต้องสัมผัสนะครับความถี่ขั้นต่อเนี่ยมันคือการการใช้สายกาวเข้าไปล่อได้หรือการเปลี่ยนความต้านทานที่พื้นผิวของชิ้นงานให้นำไปได้ก็จะไม่เกิดไฟฟ้าสถิตนะครับซึ่งมาดูวิธีกันภารกิจได้ตอบเนี่ย1วิธีการกาว2วิธีการใช้ความชื้นเข้ามาช่วยการใช้การเคลือบนะครับเคลือบด้วยน้ำยาเคมีนะครับหรือการเราเรียกแอนติชีงั้นพวกทำ extrusion หรือว่าพวกการฉีดพลาสติกจะรู้ว่าการใส่แอนติชีเข้าไปในกระบวนการฉีดพลาสติกนะครับแล้วก็อีกทีก็คือเรื่องของการใช้คาร์บอนโลด My name is Tony Chu. I'm the regional Asia manager to handle all the Asia business in Asia and except Japan and Korea. I'm joined Single for over 13 years and I'm Taiwanese. I'm located in Taiwan base. So I travel around all Asia to help us with working with our local partner or export type. We help customers to handle to solve all the steady issues during your production. Okay. So today I would like to very sure the behalf of Simple Ion what is working and what we can do for you. So we will very quickly to introduce and later we have a Q&A to answer your question about your status during your production. Who is Simple? Simple is a worldwide leader and the largest ionizer manufacturer in the world. So we provide a high quality steady control product. Okay. Simple founded from the 1936, over 17 years until today. We are only focused one service and one business is on ionizer. We provide the total solution to help you on the steady control, nothing else. And our parent company is IDW Group. IDW Group is top 500 company in the United States. Okay, it is featured 800 companies in the world and more than 60,000 direct employees in over 40 countries. Okay, so it is very big group.
And we have, in the world, we have many offices and local partners to help us to service locally. So no matter what your product and what your machine ship out to anywhere of the world, we do have our local people to help you to solve the problem and do the local service without problem. And we commit to continue to improvement our product. We do have our very high quality R&D team to improvement our product to meet all your questions in the future. First, single location, we have 5 factories in the world. In the United States, we have 2 facilities. One is in Western Coast, Alameda in California, and the other one in Eastern Coast in Hatfield in Pennsylvania. And also we have another factory in Netherlands, Europe of Netherlands. In Asia, we have 2 facilities, one in Japan, Kobe, the other one in China. Okay, the China factory is the new one, we just opened and started from 2010. And so far it's just manufactured for very popular electronic components products. But slowly we will have our own R&D team in Asia to provide the variable product and show the lead time locally. Single iron laser. Okay, we service verified various market and industrial applications in the world. Okay, it is included flat panel display, electronic assembly, semiconductor, medical printing, painting, and converting, packaging, and plastic. Various many kinds of different marketing in the world. And also, so this is very big, wide marketing. So we have 2 different divisions. We have electronic, we call the electronic group. So they service on flat panel display, electronic assembly, and semiconductor. Okay, this is belong to the electronic side. So we handle by our technical group. And the other for painting, printing, converting, plastic. This is belong to the industrial, and this is what I'm in charge of now. So I service whole Asia, and also we provide a solution for this any kinds of application during your process. Why is static is important? The majors they will cause about 3 major issues. The one is combination. We know that when your surface have high charge, high static, they will change the particle from the air. So they will combine your product become dirty. Okay. The second is safety issue. When the static discharge, your people will get shocked. So it is safety issue. The third is maintenance process equipment issues. This is the special. We call it EMI. Okay. When high static discharge, they will generate an EMI. The EMI, it is a pulse. Okay, we know that now our equipment is using the automatic. Automatic now is most of the time is controlled by the PLC. Okay, the PLC signal could be influenced by the EMI issue. For example, okay, this is a robot. Okay, we hold on the object from the A point, go to the B point. But because EMI issue, we know that PLC is made up by the 0 and 1 signal. Okay, so we hold on the object from the A point to the B point, but one plus happened. So maybe change their signal, it become drop. So your product will have a problem, and the more serious, whole your system will shut down. So this will be more and more critical when you're using the automatic control. Yeah, it is happen more and more. Okay, how is the static generated? I think IPC already explained to a lot of for you, and I think you know that 2 different materials they contact and separate. The surface electricity they will move it from the one to the other one and become charged. Okay, this is an influence property issue. This is impedance property issue. So when you generate a positive, then you will have a negative. Okay. So where is the static and what we can do? Okay, listed here in the left is the major process to
generate the high static. And when the high static generate, they will cause a lot of issues. For the people getting shocked, or the fire dispersion or dispersion of microcontrol process control. This is EMI. Machine chip and the combination was the issue. So you control the station means you cancel all of these equations in your production line. Single ion product industrial. We have three major catalogs. The one is neutralized, or generally you see that ionizer bar, blower, nozzle, and gun. Many kinds of different ionizer generated. This is for discharge. The second is charge. Charging equipment. This is different with discharging. This is to charging your product to reach one of goal we want. For example, we have two material. They want to stick, or we using a charging, make them stick. Then stick, then go to the next step to do the next process. So using the stick, we can reach the one of goal which we want. The third is a system, vacuum system. Vacuum system includes three major parts. The one is neutralized. First, you need to release the particle from the surface. Then we have a vacuum hood. Vacuum hood to pick out the dust. Then we go to the dust collector to move out the dust away. So this is whole part to completely one system for dust removal. The follow-up picture is just show you what kind of products we provide and many kinds of different ionizer. This is spot type. And the single, we have a lot of different spot type. But it depends on what your application. So at the beginning, we will ask you, what's your work speed? What's the maximum working distance you can have? You can bring to us, and explosion or non-explosion request. You give us this information, then we will suggest the suitable product for you using. So single over 70 years, we have a lot of different ionizer bug. So we are meet every kind of different application. Not only one bug for all applications. It is wrong. It is impossible. So single, we provide many kinds of different to meet your request. And also you see that, we also provide, this is explosion. Explosion ionizer bug we can install inside a hazardous location. Except you just input the oil. Or we can use it in a hazardous location, no problem. This is nozzle and the gun type. And the blower. We also provide the blower with hazardous location, using the hazardous location. And this is charging system. The charging system includes two major parts. The one is generator. They have high voltage here to generate the high voltage. And then you need another applicator to output the ion. Then out the ion to charge your service, your product, your request, to let your product become charged. This is different with Corona. Different. Corona is a damage. It is trying to damage your service. Then you can print it. You can have a printing after process. But this is for sticking. We just stay the ion in the surface to stick, to make material together. Air system, this all the system, all the industrial product when you request the air, 80% is for dust removal. Otherwise, we don't need air. Some of our competitors using air because without air they cannot work. It is wrong and it is very high risk because the air will cause a lot of issues, contamination. Using the compressed air, you need to control your oil, your water. So that's a risk. That is a risk. Also, you need to buy the compressed air. It is costly. So actually, when you survey all the vendors in industrial product, you will see that
90% product in industrial, they do not come with air because we don't need. Without air, we can meet the request of your request. Then we don't need the air. With the air, it's a big risk. This is for the web cleaning. FC also explain to you to remove the dust from your surface, from your paper, your film, before you go next process. Okay, this is very quickly to introduce you about the simple what we do until now. Only one, please understand, only one machine and only one service is on static. We do not have other objects in here. And now, next, I would like to introduce you our new generation of system. We call it IQ. Okay, I would like to introduce everybody our new generation system of IQ power neutralizing system. This is called neutralize. Advantage of one single point of monitor and calibration are very easy to reset, go back to the normally, go back to the beginning of the system. Okay, full module system. So at the beginning, you just need a bar and power supply, then you can work. And then if you need more features, then we can add in other components, other modules. So it is very flexible for you to expand. Data logout. All the data we can log out, go into your personal computer. Then you can recall, even catch out the inside information to draft a graph to show to your customer. So when your customer come to audit your company, you can show them the data. Yes, we are always control our statics, no problem. And the 4 type of ionized bug and over 45 different lengths can meet every one of your requests of your wire, of production wire. And the other one is upstream, downstream charging estimate. Okay, please understand. This is an estimate. This is an estimate. We make the program. We make the hardware in our library in facility. So we trying to monitor a generator during your production. So this is not a real time. This is not real time monitor. This is just an estimate. So you need to key in the background. What's the background? You need to tell me the west speed. You need to tell me the what is your working distance, and even you tell me what's the setting you see. Then all this information will get into our control process IC inside here. So they will calculate to output the suitable ionizer to the bar to get a better performance. Okay, the other one, the last one is much more important for this product. Three brands more. Okay, we will talk more later. This is the major features in this system. Single pattern. In this system, we have over 10 patterns in here, but the major four pattern is here. Dual assistant. When this work, at the same time, we monitor and control the voltage and the current at the same time. Okay. One touch calibration. Using here, we have a one touch calibration. Okay, you can easily to set up, to reset all the system back to the beginning when you buy the system. So it is very easy, just like a computer, reset, okay, formatted. And then the third, HV, high voltage cable connect system to make sure your energy will not be lost during your connection. And the third one, the final one is auto tune technology. This is what we talk about, 3 different balance mode. Okay, we will talk more later in this one. IQ power component, as we said, this is a module system. So we have many kinds of different components, but at the beginning, you just need a power supply
and bar, then you can work. Then in case you need more features, for example, you need to data logout, you need to log out, you need to have a control station. If you need ion balance mode, 3 different ion balance mode, then you need a control station. If you want to connect whole system to your PLC, then you will need a communication module. Okay, for your communication module will connect with your PLC, then you can control from, you will see the bus status and control whole system in your PLC, in your control panel. So you need this one communication module. This is just like translate. They translate the information, translate the language to be understood by your PLC. Okay. And the other one is we're coming soon. We call the sensor bar. The sensor bar, this is real-time monitor to understand the downstream and the upstream your offset voltage. This product will come in soon. So we say this is a major product. This is a module product. At the beginning, you just need to buy the power supply and bar. It works. If you think you need more features, then we just need in other components. Very flexible and easy for you to choose. Okay, analyzer bar. You see that this bar is very strong outside, and this is very useful to inside in industrial market, because in the industrial environment it's very dirty and humidity and also very hot. Okay, this bar can operate over 80 degrees C without problem. So very strong outside body, no problem. And also you see that the input emitter, it is cell. So our emitter cannot be replaced, but we don't do replace, because one emitter, the normally working, we can have 3-5 years without problem. Okay, so we don't need to replace emitter. If we need to replace emitter, it's costly, it's waste, it's no sense. Okay, and this is epoxy seal. So this is also IP6 approval. So this is IP6 waterproof. So you can very easy just buy a brush from the supermarket, brush tips like your teeth to brush, easy. So the maintenance for this bar is very quickly and easy for your operation. Yeah, IQ system, we know that we have, we just mentioned, we have four different type of analyzer bar. Speed bar for the normal open web using, the working distance will not be changed. So we see the speed bar. Hybrid and the distance is the long working distance could be 75 centimeter. Could be reached to 35 centimeter, very long. And this is for the most of companies will rush your product, your service is not fixed. Your rush product, and also for unwind rewind process using. We saw a lot in the unwind rewind process. Okay, the fourth type is IQ speed T bar. T means constant. This is another material. The normally bar will be the air material. Okay, this is constant. Constant is much hot than array. So it provides a long lifetime, much long lifetime than array. So, and also this is good for using a high charge application. What means high charge? Normally the static will generate below 20K. Okay, but some applications the static will generate over 30K, even to 50K. It is very high, pretty high, and the high voltage will also damage the emitter pin. So we will recommend hard constant material for this kind of application. Okay, so I have no idea if
Is someone using ion system bar here? Can you raise your hand? Have anyone using the ion system bar? No? Okay. Simple. In the past, we call it simple. But in 2010, we approved ion system. Ion system is very famous and strong in the fab panel, in the semiconductor market. So we approved ion system from 2010. Then our logo become a simple ion. And ion system also have industrial market. So they provide a KDD bar. KDD bar, all the emitter pin is constant, very hot. So they using most of the time they using very tough environment. So if you using the ion system KDD bar, then we can just replace the speaking using without problem. And if you using the KDD bar, this IQ system we can cross over with ion system product without problem. So it is compatible with simple and ion system the older product. No problem. This is a new generation. We just announcement last August. Okay. IQ power. Yeah, you can see a lot of indicators on display. Or in here, in this range, they tell you the output level from the 1 to 10, from the 10% to 90%. So you will know how the output, how power level of the bar. And also they have stairs, input current, and bar arm means they have a high voltage generator. And also they have another two indicators. Along output, one is clean bar, the other one is failed. Failed is easy because when you have arcing, when you have electronic link or big current happen, they will shut down the bar first, then send out the alarm. They have a red indicator light. And the other one they have below one they have a clean bar. Clean bar is because when you operation the bar, the impedance will drop down slowly. Then inside here we set it. When you drop down up below to 50%, we will send an alarm to you. That means your impedance may be going down, maybe 230. So we indicate a clean bar. Please come to clean me. After cleaning, the impedance will go back to the normal. Okay, for example, we do a very quickly test here. This is normal working. When you operation for short time, your emitter will get particle. It will become dirty, like this one. So you will see the output will drop down. Sorry, some people may need to stand up. So you will see the output will drop down, and you will see the you will see the indicator. The yellow light will light. They will told you, please come to clean me. So you don't, when you install the IQ system, you don't care about me. I will told you when I need you. Okay? When you clean up, finish, then we will go back. So it is very easy. Okay? So all this system, all this information, we can send out all the signal along output from the 25 pin. This is a very easy dry contact. So we go out the drop, when we send out a signal, you can connect to a speaker, you can connect to a light. So when the signal come out, they will run. They will warn you. They will light. You can have a real light to warn you. So you don't need to care about me. I will told you when I need you. So this is very smart system. Okay, control station. They're doing the same thing. But this is indicator by the light. This is told you the number
So all the information in here is numbered. We told you very detailed information and number in here. And all the information we can log out. You can log out all the data to your personal computer. Then you can see, you can recall, you can program any train chart, any chart by yourself. Then after your customer come to your factory for audit, you can present all the data to them. We have control our system very well. All the data information is inside here. Okay, so there are two ways. There are two ways to data log out. One is USB, the other one is through the Ethernet. So use the USB, very simple. Just insert the flash disk. They will automate it to log out the data until flow in your flash disk. And the other one is Ethernet. Using the Ethernet, we can connect to your PC. Given the address, given the path, they will automate to send out the data to your computer. Okay, this one computer, this one controller, we have 1, 2, 3, 4, we have 10. We have 10 ports, so we can control 10 power supply. So for a whole production line system, normally as we know, it is A bar something. So for one system or one controller, it should be enough for your whole production line using. And also the control station will also have failed and alarm output. You can connect from here or from the power supply individually, no problem. Okay, this is the control station features. As we said, they can remote alarm output, all the signal we can ship out or we can send out, and also all the data we can log out to your personal computer, to your USB driver, no problem. And also we have software inside here, so we can do the estimate upstream and downstream monitor. And also using the control station, we can have 3 different balance modes. What is balance mode? Normally, for all the products, including Cinco, including our competitor, they all have the same balance mode. That is fixed mode. Fixed mode means during the cycle time, they have 0.5%, 50% positive output, and have 50% negative output. During this cycle time, we have 50% have positive, 50% negative. This is normally fixed time. And we have another balance mode we call it manual. You can adjustment any output by yourself. You can adjustment every positive or negative by yourself, which you want. Or for example, we know that most of the time our surface is negative, 80% is negative. So we need more positive. So we can adjustment by your hand to adjustment. We need more positive. We give us 70% positive, 30% negative to get a better performance. So this is manual mode. But please careful when you're doing the adjustment. If you're doing too much, then your bug will become a charging bug. So you need to be careful using this feature. Okay. When we develop this new feature, we are not worried to open this one to the customer. But many customers request us, you want to adjust by yourself. So finally we open this feature for you guys. And the other one, the last one is auto tune. This is a simple new pattern. What means auto tune? This means our control station, it will adjustment by itself. How to do that? We know that this is DC power supply. We have positive, negative, separate. Okay. At the beginning, when it works,
we give them the same output, 1 mA, 1 mA, okay? So when the surface has static, when the surface has high static is negative, so this is positive output. The positive ion, it will see the negative on the surface, they will going to pass. Very fast through, you see the negative, so they'll go out very fast. So when you monitor the ion current change, the ion current will go up. I give you 1 mA, but because he see the surface is negative, so the current will go up to 2 mA, 3 mA, 4 and 5 mA. Okay, for the negative, this is general negative ion, and this is also negative on the surface. They are the same, so they will reject. So when you monitor the current change, you will see the current will reduce from 1 mA to 0.5, 0.3 mA. They will reduce. All this information, current change information will go back to the control station. Control station will say, we understand. Yeah, I give you all 1 mA, but you ask more, and you don't want more. Then I know the service is negative because positive emitter acts more energy. So they will adjustment by itself. Okay, this is our new pattern. We call it auto tune. So they have 3 different option mode. You can balance mode. You can use it by yourself. You can choose either one is useful for you. So this is very strong high technology product. Okay, control station is very friendly interface. Just easy to see the colors. Green is pass, red is reject, yellow is warning. Okay, very easy. And inside here we have a lot of information. When you download, you will see too many information. So this is numbers. The power supply told you the light, very easy, quickly to understand how it's working or unworking. But the control station is told you all the information you want. Again, the two systems, control station and the power supply, of course, they are real time. They are the same. Okay, using the same colors, red, yellow, and green to display how the status of the bar now. For communication module, if you want to connect all the system to your control, to your PLC, then you need to translate. You need to translate. The translate is communication module. To translate the language to be understood by your PLC. So we provide very many kinds of different interface. Any bugs, feedbacks, many kinds of bugs. So you can connect to talking with our system. Okay, this is actually a very high technology system. We talk about all the features to be using in hazardous location. We have IQ HL system. This is approval by HL hazardous location for class 1 delivery to 1. The most top of certificate. Now, whole the world is only simple product to meet this certificate. We are the only one. We are the first one and the only one to meet this URL approvals. Okay, this is a very simple configuration to show you how to connect the control station and power supply. And there is another option path here. Okay, we call it inverter. Inverter is a monitor. So you just install inside your production line. They will real time to monitor, to understand how your web speed. Then go back all the signal to the control station. And control station have program inside. So they will calculate the suitable output energy to the bar to generate suitable the ion for neutralize to get better performance.
Yeah, we have two bar. Okay, two power supply. One controller we can connect 10 power supply without problem. And if you want to connect the communication module, then we can go to the control station, or even we go through the power supply, no problem. So this is a very flexible system. It's very for you to design your line, design your system, go anywhere. So we can DC change the power supply for over 600 meters longer. So that will meet all your requests of layout in your system, in your production line. Okay, you see that this one is DC chain. The power supply connect to first one connect to the control station, and the other one is DC chain. Every line we can have 100 meters. So for DC chain 6 units, we can have 600 meters longer. So it must be cover all your production line without problem. Very flexible, very strong. And also you can one by one connect without problem. Yeah, but maximum is 10 units. That's all. Okay, this photo is showing how we program the system. This is in our Pennsylvania facility. Here we can see the charging bar. This is charging bar here, and the pin is this direction. Okay, this direction. We go charging, and there is the field meter to we call the upstream. Okay, upstream to understand the service charge, service setting, then neutralize in here. Then we go the downstream number here. During this process, during this one, we can know, we can understand, we can program the software by our own. Then we will generate the suitable ion to meet the request. Okay, this table is showing you the data. When you're using the IQ means fixed mode, AT means auto tune. Okay, with the fixed mode and auto tune, you can see that auto tune is much more powerful. It is more efficient for neutralize. So you can get a better performance offset voltage. So you can get a better performance compared with fixed mode. In this table, it also shows you another message. You see that this is speed, wet speed. This is mounting distance. Traditional people were thinking, if I mount it more close to the surface, I will get a better performance. But at the AC type, maybe it's wrong. Maybe it is correct. But in DC type, it is wrong. You see that in here, 400 FPM, it is around 120 meters per minute speed. And when you install the distance in the 2-inch is about 50 millimeter, you get the offset voltage is 2000. However, if you mounting more distance far away to 6 inch, 7 inch, you get a better performance. Why? Because we say that this is 2 emitters. They working individuals, so they have edge. They have edge, output edge. Okay, the working area is when they overlap. So you have to wait in the overlap, then it's starting to work. If you going too close, it's not work. Okay, you are getting bad, not good performance. So when you're using the DC type, not single, for all the type of DC ionizer, not only single, please careful your working distance. Data logout. This is the big one. This one. This is our control station will output the CSV file. The CSV file is 100% compatible with Excel. So you can open with using an Excel file. So you can get this data, a lot of, and then you can pull out any one of signal you want to program the chip which you want.
Okay, also you can use the Ethernet to log out the data to your personal computer. So very convenient. And communication module will provide many kinds of different interface. So you can talk to your PLC. But we cannot give you everyone because you know that whole the world there are over 200 different PLC. So we are impossible to provide everyone. And this is the scope. We just finished in Korea. This is told you what the scope for single and for your customer. This is bar. Okay, this is bar and this is power supply. This is communication control station and interface. In this scope, it is handled by Simple. However, in here, for the interface to the customer PLC, your PLC, sorry, this is your scope. You need to link. You need to program by yourself. Okay, so you can ask your PLC engineer to link together, or you can assign the PLC company to help you to link together. Okay, we provide all the protocol of our system, so there will not be a problem for your PLC or for PLC company to connect with us. Okay, today is because time issue, we are very quickly to update, to understand, to introduce the simple product to you guys, and we still have a short time, so we can discuss. When you have any questions, we can have a Q&A to answer your question during your production. Okay, thank you for today coming here again. Thank you.